Sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Oyente bon di bon tardi Jesus ora bati caba bon tardi tur nos hendenan di mi 94.7 mi dushi deporte voz di Boneiru awe 25 di februari bo ta haña caminda cu Ya, tur nos Special Olympics nan un bon tardi, tur nos hendenan bon tardi, nos hendenan ka come caba. Bon probecho si nan te come, cu ariba o miras, bon apetit y tambe esnan cu tin kibrante salu, beterschap esnan ka haci aña we manda bolo bay bin. Tende, shonan, manera nos tur sa cu weganan di Champions League ta Druk bezig y tambe U 20 di Boneiru den futbol tambe ta mira accion ke men di tur eseynan ta informacionnan cu nos tin awe pa bo. Laga nos cuminsa mesora cu Champions League resultado djayera. Ayera. E Champions League ke men di a tuma lugá, weganan a tuma lugá pa saka e ochonan pa bai forma e dieseis pa sigui beker, manera nan ta bisa. Anto ayer tabata tin deki pabien Atletico a saka Brug, Club Brugge. Brugge kier un kos empatá tres tres na kas bai bai na Atletico Madrid bai Madrid bai tuma kuater unu. Ke men di einan nan bo ta mira ku na final e skor a sali shete shete kuater. Ke men di Atletico ta sigui. Djeinan bo ta haña Bayer Leverkusen a empatá ku Olympiakos ke men di sero sero. Anto den e promé wega Bayer Leverkusen a sa di gana Olympiakos ku skor di 0-2. Mira aki, einan bo ta wak no. Olympiakos a empatá na kas, Bayer ta dale. Leverkusen ta dale, mi ta bisa Bayern, mi bisa Leverkusen ta dale, bin bek na Alemania, bo ta haña ku e wega ta keda sero sero. Ke men di einan bo por pronostika, ta ferfelu pa bo pronostika e weganan aki. Bo tin Inter Milan, FK Bodø Glimt. Mi ta para ketu un ratu na Bodø Glimt awe. Dikon? Pasobra e ta un ekipo deskonosí den Europa. Ya, deskonosí. Bo sa, e ta un tiki manera nos tur konosé Real Madrid, Barcelona, Bayern München, Paris, Inter. Ma pero Bodø Glimt a bin ta hasiendo un bon trabou. Ayera el a gana Inter Milan ku skor di 1-2. El a dal nan saka nan pafó. Kaminda ku den e promé wega di siman pasá el a gana Inter Milan tambe 3-1. Ayo Inter Milan, un un ekipo ku a yega final aña pasá, gana su weganan yega final, awor aki e ta fo. Kos straño, no? Despues bo ta tin mas wega ku ta Newcastle United kontra kontra Qarabag. E ta gana Qarabag ku skor di 3-2, saka Qarabag pafó. Awor aki Newcastle United ta sigui pa e siguiente ronda. Den e weganan ei nan ta bai sigui, dus den e ekiponan ei ta bai sigui Atletico Madrid, ta sigui Bayer Leverkusen i ta sigui FK Bodø Glimt i ta sigui tambe Newcastle United. Weganan pa awe, ayayay, awe nos tin un gran wega. Awe nos ta mira kiko Benfica ta bai hasi ku Real Madrid. Ban wak, bo tin awe tin Atlanta un ora i 45 djis ki djis ki ratu kontra Borussia Dortmund, Juventus ta hunga kontra Galatasaray, Paris Saint-Germain, dus PSG ta kontra AS Monaco i pa kuator, kuator tambe bo tin Real Madrid kontra Benfica kontra Cristiano, sorry, Piloto, Cristiano Piloto, kontra Piloto Feliciano, ayayay, oh no Boris, Nos a bai ku nos a bai ku Feliciano, nos a sostené Feliciano òf òf ah bon por pasobra bo ta Madrid bèrdat. Boris ta Madrid den larma. E e ami si ta sostené Feliciano wee. Mi ta sostené mi doño trabou. Oh no pasobra mi ta kome di Madrid. No joke joke. Dus. Bo ta haña weganan ei. Kaminda ku siman pasá nan un a kaba, ke men di e promé wega, kaminda ku e wega di Atalanta kontra Borussia, Borussia a gana Atalanta ku skor di 2-0. Awe Atalanta lomba kontra muraya, mester gana. Juventus kontra Galatasaray, esaki tambe ta un sorpresa, un Juventus grandi i Galatasaray no ta un ekipo malu, e tin su tempunan hopi bon i e tin su tempunan hopi malu, esei a bota ku nan a gana Juventus siman pasá ku na Juventus no ku skor di do sorry nan a gana Juventus na kas ku skor di 5-2. Bo tin Paris Saint-Germain a gana AS Monaco ku skor di 3-2. I Real Madrid a gana Benfica ku skor di unu 1-0. Ke men di un gol so nan a logra hinka. Ban mira awe wega ta hopi interesante rumannan. E wega ei ami ta bai wira e wega. Abo ta mira Boris abo nin tempu. Ami ta sòru pa mi wak e pasobra mi ta kere ku Benfica ta bin a la goma we anke el a pèrdè un bon medio kampo mi a tende Randy duna tur detayes di dje ayera el a pèrdè un bon hungadó ke men di un tin modo di hasi pero e tin profeshonalnan aki mester e mester tin un hende pa replas'é tambe bon. Manera mi ta kòrda Renvis Julia tabata bisa un den Brazil un bon ta sali un bon ta drenta. Tin ora un bon ta sali un mas miyon ta drenta tin ora. Dus esei ta Brazil. Shonnan, esei ta nifiká ku Awe tardi, manera bo ta mira tin e weganan p'e pa e klasifikashon pa bai sera e dieseisnan, anto djabièrnè bo tin e loting pa mira ken ta sali kontra ken. Amo kòrda, kòrda Barcelona sali ku Real Madrid no, mi mi no a chèk bon ku tin e posibilidat pero kada un ta bai nan no ta bai sali kontra otro. Pasobra kòrda bon, Barcelona klasifiká kaba, anto nan tin wak kuater bai den pòt pa nan saka nan. Dus e ora ei djabiano nos a sa tur kos. Bin bèk riba Bodø Glimt, el a hala mi atenshon, shownan. Dikon el a hala mi atenshon? Pasobra ta un tim ora ku nan a kuminsá mi di, ai nò, Bodø Glimt aki no ta no ta No ta hasi nada nada e lo no bai hasi. Luga el a bounce back el a bounce back el a sali number 23. Bo ta haña tur e ekiponan ku la bunga kuné ei riba nan tur a sali hopi mas ariba kuné. Inter sali number 10, Atletico sali number 14. Dikon mi ta bisa Atletico? Pasobra Bodø Glimt kino E tin for di 30 di november, esaki ta un informacion cu mi ta gusta gusta tipico na asina aki, e te cu awo e no a hunga yun wega den nan competici na den nan competici. Anto e ora ei kico ta pasa? Caminda cu el a hunga cuater wega so. El a hunga kuater wega so, el a hunga den Champions League kaminda ku el a hunga kuater wega, el a gana tur kuater, anto e no a gana, e no a gana di ekiponan fásil, el a gana ekiponan grandi. Bodø Glimt, el a hunga i el a gana. El a gana e tur e kuater weganan. El a gana na promé Manchester City. El a gan'é den Champions League aki. El a gana Atletico Madrid. Tur ta timnan grandi shownan. Den e kiba tende, el a gana Inter Milan. Dos biaha pa saka Inter Milan y awor aki e ta sigui. Ke men di Bodø Glimt no, e ta, ya, ami ta haña ku e ta e e revolushon di e Champions League aki. Awor aki si e ta bai topa poko duru mi sa ta kiko te pasa ku Neymar pero bon sa nunka. Anto di Bodø Glimt ki ta Glimt ki tambe mi a lesa un artíkulo kaminda ku Thierry Henry di Fransha ta skibi kaminda ku ne ta bisa ta bisa el a hala mi atenshon i bo ta mira tambe ku hopi de komentarista grandinan e Veterano grandinan tambe ta skibi over di nan i tambe ta papia over di Bodø Glimt. Dikon? Paso e ta bisa Bodø Glimt un tin sèn manera e tim grandinan. Nan no tin hopi Fanátiko manera e grandinan. Nan no tin hungadónan di nòmber, hungadónan grandi manera Real Madrid, Barcelona, Bayern München tin, Liverpool. Nan no tin kasi nèt nèt nada. Nan tin sèn djis pa nan lora kuné. Pero un kos nan tin, nan tin kurason. Anto dikon ami ta. Mi ta purba moda di trese aki padilanti pa nos ekiponan na Boneiru tuma un ehèmpel di esaki. Sèn no ta tur kos. Nan no tin sèn sufisiente pa drai Wasashi Royal manera un Barcelona, un Madrid, un Bayern Munchen. Nan no tin. Nan no tin hungadónan di nòmber. Nan no tin úniko kos ku nan tin, nan tin kurason, union. Nan huntu ta forma un kònòpi duru ku ta dal tur e ekiponan ei benta bou. Ku nan ta ferwagt por ta ekiponan a balotá nan tambe, mi no sa esei, mi no sa, pero bo ta mira ku e ekipo ki ta kresiendo enormemente. Un ekipo chikitu ta trahando masha duru pa gana. I mi a tende un komentario di e entrenador kaminda ku ta bisa, Nos no ta pèrdè fásil. Nan ta ke men di ku e bisa si ne ta pèrdè si, ma no fásil. Ekiponan tin ku soda pa gana nos. Anto esei mi ta haña un bon ekspreshon pasobra ku sin nada bo ta hopi grandi. Anto esei ta bou de klim shonnan. Bou de klim dikon mi a hala mi a haña hopi importante tambe pa mi papia over di dje awe. Pasobra bou de klim ta bin di Noorwegen. I Noorwegen, ora bo mira ku Bodø Glimt ta asina bon den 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 Champions League, anto mi ta kòrda tempu na Hulanda mi ku mi amigunan nos a papia over di hopi di futbòl, nos a tende hopi di grandinan e papia. Anto bo sa ora ku bo ekipo òf promé ku un mundial, promé ku un EK, ora ku bo ekipo di bo pais Sali kampion òf ta profelá hopi bon e EK ku bo ta hunga plus e WK ku bo ta hunga, mi ta bisa bo ta hasié bon. Esei ta buta tambe ku mi ta bisa Noorwegen su ekipo ku ta Bodø Glimt, bo ta haña ku den e klasifikashon pa bai mundial, Noorwegen no a pèrdè niun di su ocho wega. El a gana tur, el a sali promé den su den su komo se bisa den su grupo. El a gana tur tur su weganan. Esei ya kaba ta buta ku bo tin ku tene kuenta ku Noorwegen. Anto Noorwegen tambe ta e pais di Haaland. Haaland aki tambe ta bai mundial rabia un di e spitsnan grandi den e mundu na es momento aki. Anto Ya, Noorwegen el a gana di lano bisa bo por bisa e ekiponan no ta masha, pero el a gana nan si ku ta Moldova, Israel, Etsland, anto ku esun di mas fuerte, pero ora aki e tambe ta down e tin bai hunga un wega di repechaha pa bai mundial ku ta Italia. Noorwegen a bai mundial. Tres bia. Awor ki di binti seis, 2026 aki, e ta bai pa di kuater bia. El a bai diesnuebe 38 den promé ròndu la sali. El a bai diesnuebe 94 el a logra yega e e groep fase. Den diesnuebe 98 el a yega e groep fase ei den groep fase el a gana el a sa di gana un wega i awor den 2026 e ta bai Merka, Mexico, Canada. Ke men di ban wak kiko e ta hasi den e mundial aki. Ayayay, esei tabata ròntje Europa un ratu. Bo mesa awe tardi, ban wak. Mi, mi ke pa hendenan bèl ora no abi telefon ki duna e skor di Real Madrid. Mi ke tende, bo mesa e madrileñonan. Mi ke tende òf esunnan ku ta kontra Madrid, natural, hendenan di Barcelona ta kontra. Duna e skor pa awe tardi pa mi sa, pa mi tende kiko ta kiko, ku ta, ku ta Benfica. Esun ku ta bai ku ku Feliciano, bo sa kon, piloto, òf esun ku ta bai ku Vinicius. Mira aki, ban tende djis aki. Anto tambe, awe nochi shownan, Nos tin nos wega di nos mucha hòmbernan U 20. Nan ta hunga kontra Puerto Rico. Esei ta tuma lugá den Stadion Rignald Jean Francisca na Stadium. Esei ta aya na Kòrsou. Dikon e no a tuma lugá na Boneiru esei mi no sa. Mi tin gana di sa ku ti Luti ta skucha òf un hende ku ta skucha ku sa por bèl duna nos e informashon ei. Kòrda bon e e programa aki ta pa nos tur i di nos tur i kòrda nos no ta pretendé Willy wat ei di ta mion no ta pretendé ta number un pero nos ta nos mes. Otro un kos tambe ku mi ke trese padilanti ta ku a sali den Bonaire nu un komunikado kaminda ku nan ta papia ku VWS ta papia di nan a manda òf Hulanda a manda asina tantu sèn pa Boneiru pero Nan no ta satisfecho kon Boneiru a dai om ku e sèn ei. Tin kritika na Boneiru kaminda di gruponan kaminda ku nan ta bisa e sèn bini ma e sèn no a wòrdu partí hustu. Anto esei ta buta ku nan ta bisa por ehemplo Atletiek Baan un tei bañonan pa bo kambia paña dal un baño despues ku bo a kaba train nada vèldnan no tin sufisiente vèld pa nan hasi nan kosnan awo awe prèt a sinta mi a lesa e stuk kaminda ku nan ta bisa e. Esta tin sèn pa un zwembad paden, ke men di den den sala, binnen zwembad. Pero despues nan ta bole skibi, nan ta rectifica, nan ta bisa, sorry, pero nos a compronde cu e sèn a bay pa e zwembad Pafó ku tei kaba, nan a renob'é. I bèrdat bo mira nan tabata renob'é. Anto ta bisa esei a kome hopi sèn, e swèmbat ei a kome hopi sèn. Pero awor ya, e swèmbat a tuma tur e sèn? Esei sí mi no sa. I nan ta papia kuantu sèn biña. Bon, nan ta papia di hopi sèn. Nan ta papia di kuantu sèn spesífikamente a bini abou i kuantu a. Dus kon nan a repartí e sèn? Esei ami ta kere ta Boneiru, mi no sa ta ken presis por ta ta Indebon òf ta gobièrnu, nan tur ei de tur ta e kabesnan I ora ku un kos asina pasa, da e kabesnan nos tin ku papia di dje, paso sèn no ta bin pa rei, sèn ta bin pa bore, sèn ta bin pa rèni, sèn ta bin pa bos i Boneiru, sèn ta bin pa esunnan konserní ei, anto nan ei tin ku repartí e sèn hustu, anto esei VWS ta bisa ku e no. Ta sosediendo. Anto esei nan ta hopi lamenta lamenta ku e ta pasa asina. Shonnan, esei tabata un tiki di di internashonal. Awor nos ta sigui un tiki tambe ku mi tabata tin un laga mi wak esaki ta di Henry no mi tabata tin un un parti ku mi kier ku mi kier duna boso aha a tele aki a tele aki mi kier a pasa nan a saka afo. Kua ekipo ta e ekipo ku tin mas tantu ku tin mas tantu fanátiko na mundu? Anto esei mi ta mi ke purba laga bosnan sa di dje, esei nan ta kuminsá ku number unu. Here are top 10 clubs with the biggest fan base in the world. Number 10, Arsenal with 104 million fans. Number 9, Manchester City with around 130 million fans. Number 8, Chelsea. with about 135 million fans. Number 7, Liverpool with roughly 140 million fans. Number 6, Juventus with nearly 150 million fans. Before we continue, follow for more content and drop the football club you support in the comments section. I'll follow the comment with the most reactions and anyone who shares this to 10 friends. Number 5, Paris Saint-Germain with 192 million fans. Number 4, Bayern Munich with 223 million fans. Number 3, Barcelona with 417 million fans. Number 2, Real Madrid with 461 million fans. Number 1, Manchester United with 700 million fans worldwide. Did you know Bo tende? Ora bo tende kos aki, ma ku nan a kuminsá na number 10, ami di Real Madrid ta number 1. A sosodé tòg ku Manchester United. Anto un ekipo ku awor aki no ta den gran forma, bon, nan a kuminsá krese un tiki si, pero nan a hopi, pero einan bo ta mira, ami kere Real Madrid, Barcelona, Liverpool, ma tòg bo ta haña Barcelona ku Madrid ta bin kai te den di dos i tres lugá loke ta trata fanátiko worldwide. Anto un kos tambe mi ke bisa bosnan di esaki, bo sa ku hopi biaha bo ta mira e ekiponan aki ta kumpra un hungadó, bo ta bisa e e e kos ei ta absurd. Hopi hende tin masha problema ke koi, mi sa ku tin hende tin problema ke koi, ku nan ta bisa pakiko tin ku paga tantu miyon euro asina pa un hungadó. Pero shownan, e kos ei no, e ekipo grandinan aki ta pag'é fásil. Por ehemplo, un Liverpool òf lain bisa na Inglatera. Boso ta mira ku hopi bia den e tim grandinan ei na Inglatera tin hungadónan di laga nos bisa Hapon, di Korea, di China, nan tin e hendenan ei di e lugá asiátikonan ei. Dikon? Einanan na e lugá asiátikonan ei pa dia nan ta bende miónes di flenè. Anto ki ta pasa? Bo ta haña nan ta kumpra e mener aki fe e lugá asiátiko e unu ei. Anto saka potrèt, ke men di buta riba e t-shirt e potrèt di e e hungadó òf di e ekipo. Einan tur hendenan asiátiko aki outomátikamente kaminda ku nan hendenan ta. Nan ta kumpra t-shirt. Anto bo djis konta un ratu. Ami mi ta konta pa bo sa ma djis buta e kone riba un papel. Si bo bende la no bisa un miyon, na kue un miyon, ma dere ta muchu mas ku un miyon flènè pa dia. Un di e flènènan ei ta kosta la no bisa un promedio di shen euro. Awor ki mi ta drukke den euro, no tin bai drukke tambe den sen, den yen, ku tur e otro sennan ei. Pero en todo kaso, bo ta haña shen euro. Kuinsa konta un miyon, seis sero buta mas dos sero tras di e un miyon ei. Nan bende mas pa dia. Esei ta nifiká ku un dia so Nan tin sèn pa paga e hungadó ei. Djos di ku boso ta kere buska eseinan, boso lesa nan. Ta p'esei bo ta haña un Barcelona ku laga no bisa bo ta bin Messi, nan ta bisa bo tin kumpra Messi masha hopi sèn. Un Real Madrid, Vinicius, bo tin kumpra nan, Bellingham, bo tin paga nan hopi sèn. Dikon? Pasobra e hendenan aki nan ta worldwide. Nan ta bende masha hopi fleneme. Mi ta mira hopi na Bonaire ki me yen mucha ta kore, yen hende tin flenè di Real Madrid i un un flenè bon di Real Madrid of Barcelona of ba e cosa ta kosta sigur sigur den shen dòler, ma ku un promedio pasobra tin mas karu tin mas barata un promedio di shen di shen dòler. Awor bo bende koe worldwide un par di miyon pa dia no. Einan bo ta mira kuantu sèn e ekiponan aki ta traha pa dia. Sèn por di ser ku sèn por di ser ku presupuesto di Boneiru. Ta ta yega ni mitar ni un kwart di dje. Ke men di einan ta p'esei hopi biashonan no maha, no baha bo kabes, no preokupá pasobra eseinan ta trae worldwide den un momento. Ke men di den un dia, den dos dia, den un luna ta multi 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 plaka nan ta traha. Anto ta p'esei hopi bia un Real Madrid nan a bisa nan den den problema ke kon ei. Ma djis pa tende nan a sali. Pasobra nan a bira saka un flenè, bira saka un, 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 kiko ku ta un souvenir, algo asina di Madrid. Mira aki, Boris, mi, bo meme mira ku diferente flenè di Madrid. Nan ta kosta shen, shen dòler, òf no? Ami, mi a bisa mi yu un bia kumpra un flenè Ajax pa mi, ka sali nobo. Ora ku, ora nan a bai, pasobra nan a bai arena, nan di kuné. Ta 185 euro mi kier sa. Mi muher laga para, laga para. 185 euro mi hasi hopi otro ko ku neo. Hopi pan mi ta kumpra ke koi. Hopi dia mi ta kome. No, laga para numa. Bo sa kon? Mi mi di ai no, mi no ta bai hinka tantu sen asina si den un flenè. Ku ta un uniform, un set di uniform kompleto. Bo sa su su karson, su flenè, su shal, su meya. Por ta. Mi por a bai e, pero pa un fleneso mi bini laga para mi yu. Anto te mi hasi wego ne dico si bo ke bo a regala mi un si, pero nada, nada. Anyhow, shownan ta pesey ora ku bosnan tende sort di bedragnan asina, no preocupa bo pasobra e koe ta den den fractie di minuut nan ta saka esei bek. Mane bo ta tende un par di tempu Barcelona ta den problema, Real ta den problema finansiero. Ai no, awor aki bo no tende mas, tampoco digo ta tende, awor bo no tende mas. Pasobra e nan aki nan a sali ke Champions League aki so, nan a yega asina leu ku nan ta haña hopi miyon, hopi miyon. E e mundial pa kopa, e timnan na Inglatera, tur e timnan ka yega hopi ariba ei, diferente miyon nan haña. Ke men di esei ta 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 buta ku nan ta traha e sèna ei den un fraksi di minüt nan ta traha nan. Ami ta bisa asina. Verder shownan Yuenden ta yama we manera mi a bisa Ibis Ibis Roos ta fo'i Boneiru Ibis Roos ta fo'i Boneiru kon ta ku ne skor pawe mi ke tende e skor awe di Real Madrid kontra Benfica, Boris kontra Feliciano. Oh, lagi nek ke men di esei. Nos tin tambe awenochi na Boneiru, nos tin futbòl ta sigui drai, nos kampeonato ta sigui drai. Nos tin awenochi Arriba Peru Estrella, sombo. Nos tin Renny kontra Omar. Ok, Omiras. No si oyente na lin. Oyente, bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi. E wega di Real di Benfica e ta sali dos pa nada pa Real Madrid. Bo bisa dos pa nada. Ta ken, ken, ku ken mi tin honor? Ku Jeffrey. Jeffrey. Jeffrey, ok. Jeffrey. Capital tera Corea. Aha, ok. Bon bon, bon bon. Dos pa nada. No se wak, no se wak kiko ta pasa awe. Danki, danki pa a a bisa nos un un score. Tin mas hende ku ke bisa esei. Nos tin tambe, dus manera mi a bisa awenochi campeonato ta sigui kaminda ku nos tin Arriba Peru kontra Estrellas. Ya, nos tin un yamada mas. Bon tardi, Rey. Meneer Rey Finies, bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Aki ta ku Daniel Murillo. Aha, Murillo, komo bai? Bon, mi ta pone dos un pa Real Madrid. Dos pa unu pa Real Madrid. Korekto. Ok, ke men di. Felis tardi. Awe, awe bo ta bai ku Boris, bo no ta bai ku Feliciano. No, mi ta bai ku Boris. Bon, bon, danki, danki, danki. E dos yamada do Murillo, dos yamada ke men di tur dos ta bai ku Real Madrid. Esaki mi ta djis duna bosnan un idea, bo ta wak ku ku yama dies hende mi ta garantisa bo ku nuebe o diesun ta bisa Real Madrid. Einan bo ta mira kon grandi e fanátiko di Real Madrid ta na Boneiru, Kòrsou, Aruba nan aki, mundu kompleto. Dus nan dos. Si ta Barcelona tambe bo ta tende nan ta bisa Barcelona, e dosnan ei. Bayern München, bo tin Hercilia. Hercilia, bo ta ei? Bon tardi. Ok, manera nos a bisa awe nochi bo tin Ariba Peru kontra Estrella. Mi tin e standing tambe di te e momento aki. Eh, Vitesse! Vitesse! Patrick Mariano amo, bo sta den friu, den friu. A parse ku e dianan aki bo mesa na Cuba ku Miami, Jamaica nan aki un par di siman pasá e kos e kueka ba bira sero grado ku masha straño me ki bandanan den na Boneiru aki tambe marugá asina aki ta bira friu. Ta bira kuenta di 23, 24 grado shona na aeropuerto nai. Awel, Vitesse a trese e freeway pa nos. Amo, danki, danki ku boso. Awor aki un kobo sin trese awaseru. Dus Vitesse na prome luga. Shete wega hunga, kaminda ku ne tin 17 punto. Un kos masha masha bunita ta di Vitesse ta ku su doelsaldo ta plus 25. E kos ei ta bon. E kos ei tur ora ami ta papia di dje, pasobra ku aki ratu ora bo empatá mes na punto, bo ta haña ku doelsaldo ta bai un ròl, anto ku bo doelsaldo ta doelsaldo ta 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 bon, hopi bon, bon tin di maha mes, bon tin doló di kabes. Di dos, nos tin Vespo. Ku tin shete wega hunga, kaminda nan tin dieseis punto i segun mi den despues hopi aña bo ta mira ku Vespo tin un doelsaldo di plus 21. Ke mende tambe ta hopi bon shownan. Real Rincon numero tres, shete hunga ku diesinku punto, un doelsaldo di Plus nuebe seis kompará ku aña pasá Real Rincon a bai hopi tras na den doelsaldo i tambe den punto pasobra e la pèrdè dos wega anto esei ta nifiká ku e tin 15 punto. Bo tin di kuater Un ku mi no a spera dje abou ei, ora ku e hungadónan a bai, mi a ferwagt muchu mas di nan, ma pero nan no a duna mi lokual ku mi a ferwagt, esei ta Flamingo number kuater ku shete hungá ku 14 punto i un doelsaldo di plus 12. Uruguay, she tambe ta un cu ta riba papel tabata tremendo, pero a resulta cu ne no cu ne no a duna locual cu ne ta tin riba papel. Pasobra ta hopi bia riba veld ta conta, anto Uruguay tin shete hunga, e tin 14 punto, su doelsaldo ta plus seis. Anto di seis lugar despues hopi. Hopi tempu, mi ta bisa hopi tempu, nos ta mira un ATC Ibiza Rose na di ta ta na di seis lugar ku ta awor aki e kampeonato ke a kaba bo ta haña ku ATC ta den e kaya seis ku ocho hunga anto 12 punto ku plus dos su doelsaldo. E seisnan ei lo sigui si sosodé ku awor aki nan tin ku bai. Awor bo ta haña ku mi no sa Boris e e komo si dice e e standing aki e ta ku e weganan di Young Boys aden òf e weganan ese ese esei nos tin ku bai wak mas miyon. Shonnan paso tin tin ekipo a hunga ku Young Boys i tin ekipo no a hunga ku Young Boys. Anto si sosodé ku kita punto òf ku Young Boys no sigui mas, bo ta haña e puntonan m'a komprondé ku mester kita nan for di e ekiponan. Tur hende ta pèrdè e e E puntonan plus e golnan ke men di e standing lo por cambia si e no ta den. Si e ta den asina, si e ta fali laga nos sa, laga mi sa. Cualke con mañan mi ta dreché. Number shete, nos tin Estrella, tin shete hunga, seis punto, e tin un doelsaldo di min shete. Eynan ta bira e problema awor aki. Ke men di. ATC perde mes su wega e ta keda ku 12 punto, su doelsaldo lo kambia. Anto Estrella tin falta dos wega e gana nan e ta bai 12 punto, pero Estrella tin bai traha riba pa kibra e min sete ei. E tin ku kuminsá awor aki den wega aki pa hinka shete gol pa hasié sero pa bai wak plus riba e otro wega. Dus ariba Peru ta number ocho ku ocho hunga kuater punto. Anto Estrella ku ariba Peru ta topa otro we. Di mes tin Young Boys tin Juventus. Juventus si ta real real. Juventus ta shete wega hunga dos dos punto. Despues hopi tempu meskos ku Vespo a bai plus. Juventus a bai min, min 25. Hopi, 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 hopi ferfelu pa Juventus. E ta den bom. Pero ya, si sosodé, si tin, despues di awe nochi natural, lo mester tin cambio den e skema aki, anto mi ta check cu Fali, bo mes sa abo, laga mi sa cu E schedule ta cu Young Boys aden of sin Young Boys aden of con bosnan a saca e ultimo standing aki. Shownan, nos a yega den ora aki, mi ta spera cu e informacionnan a cay na agrado di bosnan tur y nos tin dos hende cabel bisa cu Real Madrid a gana uno di Jeffrey di dos cero, Morillo di dos uno pa Real Madrid. No Rincon. Ok, shownan, masha masha danki. Te mañan cu Dios su poder den otro oportunidad. Bon. Ayayayayay 12 44 shownan ta ora di manda un tiki paso Hopi biaha hende ta skucha programa, anto ora kaba skucha programa, nan ta dal un tiki ku e kome, bo sa drecha sisti e kurpa. Ta p'esei nos tin Omiras. Omiras. Bo koki, ey, awe e ta presentá na bo lasaña di karni, lasaña di galiña, esta bon, tur dos ta dushi, lasaña ku lasaña yu. Mira aki, nan tin tambe mochi dradu, nan tin tambe. Nan tin tambe rund stobá, ke men di baka stobá, tambe ta super dushi. I nan tin tambe sòpi di galiña. Tur esakinan bo ta haña ku aros blanku, batata fresku hasá, aros moro, tur bo ta haña. Dus batata fresku hasá, batata fresku halá òf batata fresku machiká. Anto sea ku su spinashi shonan ii Hòmber bo ta haña su so òf ku su spinashi esei bo tin ku dal esun ku e spinashi ei pasobra esei ta duna bo forsa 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 shonan anto bo tin e bèrdura herebé tambe òf salada bèrdè tambe tin galiña pork chop i lomito hasá. Tur eseinan bo por skohe nan entre aros blanku, batata asá i ku nan sous masha masha dushi me. Bo por èf òf yama nan na number di telefon shete ocho sero, shete ochenta, binti ocho ochenta, shete ochenta, binti ocho ochenta. Tambe nan tin e style di awor aki di transporte, un style di delivery. Anto esei ta wòrdu hasí dor di EAA Transport. Nan number di telefon ta plus sinku dos bia nuebe, shete nuebe seis, binti ocho, binti seis. Nan ta trese bo kuminda te kaminda ku bo ta. Kòrda si ku bo tin ku paga nan e fee di transporte paso den tempu djawendia nada no ta bai por nada mas. Ayayayayayayay ken win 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 di Punta Blanco Chicken Farm win di Punta Blanco Chicken Farm ta ofrece bo dies galiña pa dies dollar ke mende un dollar pa galiña. Shonnan, mira aki un tin miyon ganga den mundu ku ta e ganga di win aki. I nan tin nan webunan fresku den tur establementu no. Tene ki bo por yama Win na numero telefon tres bia shete sinkuenta diesdos i tambe Win a bisa nos tende ki kòrda bisa mi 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 klientenan kòrda riba nos hendenan djaki mes kòrda riba nos empresa lokal bo por bai uno oke aki aya pero no laga nos empresanan lokal kai. Tene nan na haltu, yuda nan, paso ta no me ku no me tin ku saka otro su for di nos problema. Anto, ayayay, esei ta win, win, webu win di Punta Blanco Chicken Farm. Ata, nos tin tambe huntu ku nos Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliana i Willy. Hombre, tene ki nan ta ofresé bo bintikuater ora di dia for di shetor Te den oranan lat di anochi di djaluna pa djadumingu, servisio pa chupa berput. Tambe nan ta laba bakinan grandi. Tambe nan ta duna servisio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer. Yama nan! Yama nan na numero telefon shete ocho seis, bintisinku sinkuentisinku òf shete ocho sinku, trintisshete sero tres, tambe shete shen, seis kuater, shete nuebe. Ayayayayayayay shona mi ke mira shelu bira kla, mi ke mira shelu bira kla. Tende ki, ki koló ku bo ke mira shelu bira un kaminda bo mester ta pa bo show di vuurwerk. Esei ta seka Rey Fireworks Bonaire. Tende ki, bo ta pidiele shete siman, kòrda esei bo ta bo mester hasié, shete siman. Despues shete siman lubidá, nada bo pasa. Pa e pidi e pèrmitnan konserní, pa e pidi tur kos, bo sa, paga tur kos, pa asina ora yega e dia di bo aktividat. Bo hasi sinkuenta aña, bo a kasa, bo hasi bo bira kinseñera, bo a baha ku penshun, kiko ku tur aktividat grandi ku bo tin, bo ta yama Rey, e ta traha afsprak, e ta bira, e ta buta un show di vuurwerk na e koló ku bo ke, blou, ros, pus, kòrá, zilver, oro. Tur ku bo ke, bo ta buta, nos ta buta, i tambe tin un koló pendiente ei, ma te ainda nan ke form'é pa mi por traha e koló ei. Ora ku nan form'é, mi ta brua nan den otro, anto e ora ei mi ta traha e koló ei, bo ta mira shelu bira kla. Shonnan Rey Fireworks, shete ocho sinku, nuebe tres seis sero òf shete nuebe sinku, sero tres setenta. Einan bo ta lokalisá mi. Danki. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen setenta i dos kuarenta i ocho. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen setenta i dos kuarenta i ocho. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tayer pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na sinku binti kuarenta i tres sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D. Ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, kuarenta i nuebe, sinkuenta i kuater òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bendé bo for di shete or i mainta pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, Pan ku salada di karkó, pan ku salada. Di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e porkchop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38 45 òf 717, 38 48. Tambe na selular 796, 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717, 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, seven days, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe, divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libremente Roxanne, Shahaira i Germany. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pòwis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda Yatobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na 7 17 22 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na Caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòknabit. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karkó, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitá di ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Nan ta di vra vra vrum vrum. Un amigo manda su son y paranda cu amigunan ay ron ta manda tur hende ta bebe su puerta yega manda a bobor di tantu bebe tantu bebe fuma la bira. Un amigo manda su son di paranda cu amigunan ay ron ta manda tur hende ta bebe su puerta yega manda a bobor di tantu bebe tantu bebe la bisa asina aki. Mane bo ta mira mi ki no ta asina ki mi ta. Mane bo ta mira mi ki ta asina ki mi ta. Mane bo ta mira mi ki ta asina ki mi ta. El a boto su saki karson pa mustra ke ta bashi. Mane bo ta mira mi ki ta asina ki mi ta. Binti moda di muri el a bisa su bròdernan. Mane bo ta mira mi ki ta asina ki mi ta. Mi ta traha pa kome ai paga debe ke ta bashi. Mane bo ta mira mi ki ta asina ki mi ta. Mi por manda nada no ta asina ki mi ta. Mane bo ta mira mi ki ta asina ki mi ta. Ta un sigaria so mi tin pa un makira tu bro. Mane bo ta mira mi ki ta asina ki mi ta. Ta un sigaria so mi tin pa un makira tu bro. Mane bo ta mira mi ki ta asina ki mi ta. Manera toy kerki yu. Bashi bashi, bashi bashi, timo di muri, no timo di muri. For di Boneiru pa rònt mundu, ku bo Bankomatiko Plus. Tarheta di krédito yen benefisio, ku fiansanan di outo personal i hipotek mas faborabel. Esta un alegria grandi online of den branch. Nos ta MCB, nos ta huntu ku bo. Trahando henter aña pa bo ku amor, kontribuyendo na mihó Boneiru. Tur kos ku estima bon sigurá. Grow bo negoshi ku MCB Business Banking. Terminal di pago sofistiká. Di Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Televidentesnan, oyentesnan, bon tardi. Un bia mas, awe ta di mi dos seccion cu nos tin di Biba den Union. Nos ta spera cu tur hende por a come, esun cu come, corda corda riba bo mes. Y bon ora di trabao, un ora bati caba. Nou, manera nos a keda siman pasá, nos ta bai bèk pa nos por reflehá riba siman pasá ku oyentesnan i televidentesnan a haña sierto toolsnan pa por a praktiká kuné pa kada ken komo persona. Nos ta bai kuminsá bai bèk riba e ruta ei i despues nos lo habri telefon pa nos skucha kon e eksperensia a bai. I si no tin eksperensia dor ku no a hasi esaki, tampoko no ta un problema, nos lo skucha ki pregunta òf idea pueblo tin. Si nos bai bèk riba e siman pasá nos a kumsa ku konsientisashon i reflekshon riba bo mes komo persona. Dus esaki ta nifiká personal. Nos a para ketu riba shete dia ku por a hasi un ehersisio pa un persona pa ku su mes. Nos a pasa un beki riba e shete dianan i nos a enfoká hopi riba e makanismo ku ta ataká, bo ta purba ivitá òf bo ta kai den un silensio. Nos ta bai bèk riba e shete dianan i nos lo tende ta kiko e situashonnan tabata ta. Si nos kumsa nos ta mira e promé dia e tools tabata ta pa bo por bai opservá sin husga bo mes. Ora ku bo ta bai opservá den kualke situashon ku bo ta pasando òf bo ta den dje, einanan bo ta bai wak kiko ta pasando den e situashon, pero bo ta bai para ketu na bo mes pa wak kon bo ta sinti bo mes komo persona. Kiko ta pasa e ora ku bo? Bo kurason ta kuminsá bati duru, bo ta bira nèrvioso. Bo ta bira anshá. Eseinan ta parti, bo tin hopi tipo di emoshon ku por ilustrá n'e momento ei den un situashon si bo no ta bon prepará pa ku esaki. Si no sigui bai e di dos dia, anto kòrda no kritiká bo mes den niun situashon. E di dos ta rekonosé bo reakshon. Kon abo ta reakshoná den un de tipo di situashon? Nos tin situashon manera nos a bisa siman pasá, si bo ta na trabou, bo tin un kombersashon di bai hiba i por ta e ta bai over di bo kondukta na trabou òf pa nan bai evaluá kon e aña a bai ku bo kondukta. Anto esei ta trese hopi pregunta, bo ta bira poko tin hende, kada hende ta di un otro manera ku nan sintimentu ta, tin hende por bira hopi nervioso, nan ta bisa e e ta kiko ta pasa, kon e e kombersashon aki ta bai kana anto. Anto einan bo por bai wak e e ta kon ami ta bai aktua mi mes den e kombersashon. Esei ta un tipo di sintimentunan ku bo por haña dor di bo emoshon, anto hopi bia e promé kos ku ta bini ariba ta e makanismo dor ku bo a kustumá di sobrebibí, tur e emoshonnan ta subi ariba, anto dor di esei no tin e trankilidat pa bo por biba trankil, laga rustig, duna espasio pa bo por yega ta duna bo puntonan di bista òf pa bo tende e feedback ku lo bo haña den un kombersashon asina. Segun nos ta bai, bo ta bai rekonosé kon bo reakshon ta, anto riba esaki bo por bai traha. E ta bira un meta. Depende kon e situashon bai, bo ta bai evaluá, evaluá, anto einan bo ta kumsa traha riba bo mes. Despues nos a papia den dia tres pa nos por regulá nos respirashon, nos rosea, ku nos ta hala kuater sekònde rosea den, nos ta saka. Tenele un rata den kuater sekonda, kaba nos ta saka seis sekonda, nos ta supla afó. Tene atrobe den, trankil, lag'e sali. Dus bo ta hala rosea den, bo ta tene kuater sekonda i bo ta sak'é bèk afó. Esaki ta yuda hopi den tur situashon ku bo tin. Pasobra nos no sa ki sintimentu kada persona tin. Kòrda tur hende ta pasa den tur sorto di situashon tur dia di nobo. Tin hopi challengenan ku bida ta presentá kuné, anto kon bo ta bai deal ku esaki? Tur kos tambe ta na bo rosea. Na bo rosea bo por haña trankilidat ku bo mester i ku bo ta buska. Esaki por yuda bo hopi bon. Nos ta bai ku nos ta duna tip pa dia di kuater. Nos a bisa ku bo bai deskrubí bo patronnan. Bo patron ta un kondukta di bo ku bo ta reakshoná reakshoná riba dje inkonsientemente. Por ta bo mes no tin e dor mes. Laga nos kue un voorbeeld spesífiko. Nos ta papiando pero un persona ta gritando. Pero un ta e e persona no ta bezig ta zundrando, no tin pleitamentu, nada di eseinan. Pero depende unda e ta, paden, pafó, por ta ta hendenan ku a lanta ku tin bientu duru, anto e stem ta subi. Bo no tin e dor, bo no tin e dor mes. Anto di bo por bai mira, hey, otro hende por duna bo un feedback, pasobra abo mes no sa. Anto esei ta e inkonsientemente, ku bo mes no por para ketu na dje. Nos a papia pa deskrubí e patronnan asina, anto si bo deskrubí esaki, bo ta kumsa hesa, ah, esaki ta un banda di mi ku mi mes no konosé di mi mes. Dus, e ta bira un un aire nobo, anto bo por wak kon bo por bai enfoká riba esaki. Despues nos ta tin dia sinku pa bo pone un límite. Límite ta algu ku mi a ripará ku nos kultura tin hopi difikultat kuné. Dikon mi ta bisa esaki? Nos no a kustumá ku tin límite. Tin hende tin límite hopi bon, tin hende por deal kuné hopi bon, pero tin hende ku no tambe ta inkonsientemente kiko ta nan límite. Límite ta algu hopi importante. Límite bo ta duna bo mes, nos por bisa di bia, pasobra mi ta debe bisa rèspèt, pero bo ta limitá bo mes pa bo no bai huntu ku otronan kaminda ku abo mes ta desakuerdo ku esaki, bo no tabata akuerdo, tòg bo ta ña bo ta bai huntu ku tur hende pasobra tur hende ta bai e direkshon otro. Anto esaki ta algu ku ta hopi fèrfelu pasobra si bo no por duna bo límite bo ta laga tur kos ta pasa bo bai. Bo ta bai huntu, bo ta bai huntu, anto ki ta pasa kada bes ku esaki sosodé? Bo ta sigui pèrdè bo mes. Bo ta pèrdè bo mes kompletamente pasobra bo ta tumando desishonnan ku abo mes no ta sinti bo kómodo ku nan. Bo ta ña bo tin ku bai mei huntu djis paso tur hende ta bai e banda ei. Dus esei tambe ta algu hopi importante pa siña den tur situashon pa bo usa bo límite. Paso si bo no usa bo límite despues bo ta ña bo den un situashon ku bo mes no por kaba di komprondé kon bin bo a yega asina leu. Anto ei e por bai hasi, e por trese un efekto grandi den bo bida i asina nos por bai hopi mas profundo dor di no duna bo límite. Si nos sigui bai na e seis, ta e parti dia seis pa bo por mira e pasado. Kiko nos ta referí ku bai bèk den pasado? Pa bo por bai reflehá riba bo mes, pa bo bai komprondé. Di unda m'a siña di anda ku personanan, ku famianan, ku koleganan. Ku bisiñanan, di unda mi a bin ku e kondukta aki? E por ta un kondukta positivamente, e por ta un kondukta negativamente. Ta hopi bon pa bo bai pone énfasis i pa bo para ketu i bai pensa, Dikon mi kondukta ta asina aki? Kiko a pasa mi? Kiko a pasa rondó di mi? Ku mi a yega te na e kondukta aki. Esei tambe ta ta un tip ku nos a duna pa dia seis, bo por a bai para ketu na e kondukta di bo mes. Anto di shete ta e vishon. E dia shete ta e vishon. Ki vishon mi tin pa ku mi manera ku mi ta komportá mi mes? Ken mi loke ta aki un aña? Paso kambio ta hopi difísil. Nos tin ku ta honesto den esaki, pero sí, si bo pone ku bo mes ke bai traha riba bo mes pa kambionan, bo por logra esaki dor di hasi sierto stapnan ku ta hopi importante, dor di para ketu. Pensa, bin ku ideanan, plania. Ora bo kaba di plania, pa bo por kumsa enfoká, pone riba papel, anto pa bo por kana riba e parti aki i pa bo desaroyá bo mes. Esaki tabata e shete dianan ku nos a bai bèk un ratu riba dje ku nos a duna komo tip. Mi no sa ku tin hende a bai para ketu riba esaki. Dikon mi ta bisa esaki? Mi sa ku tempu a kambia, tempu ta bai hopi lié. Mi ta kere tur hende loke traha riba nan mes, pero mirando kon e situashon di bida ta, ku tur hende ta karga hopi responsabilidat. Anto einan nos ta bai awe. Awe nos ta bai focus riba nos responsabilidat. Pasobra ounke tempu ta bai. Dianan ta bai lié. Nos tin tantu planes, nos no por lubidá riba nos mes. Nos no por hasi ele. Por ta esaki a pasa hopi kaba, pero a yega momento pa nos para ketu. Pasobra si nos mes no ta ok, si nos mes no ta safe, si nos mes no ta riba promé lugá, Si nos no stima nos mes, si nos no konosé nos mes, kon nos por sigui asina bai? Ori awe nos ta ban focus riba e parti di responsabilidat. E responsabilidat na skol, trabou, stage, na kas. Di tur e edat amplio ku nos tin, di mucha te na hende grandi, kiko ta nos responsabilidat? Nos a lanta na kas, ki responsabilidat nos a haña for di kas? Ku kua edat nos haña esaki? Ta hopi bon pa bo kumsa lanta, bo ta bira mas grandi, bo ta wak na kas, mester hasi partinan ku ta limpia kas. Nos tin ku kushiná, laba tayó, sòrg pa kurá ta limpi di kas. Nos tin hopi responsabilidat. Kon ta bai pa por buta esakinan den schema? Un voorbeeld, tin un kas por ta tin un tata, pero e persona tin beperking, dus e persona ta malu, e mes no por bai limpia kurá di kas. Kiko nos por hasi pa e responsabilidat ei huntu komo famia ku tòg nos por para ketu i ku e por wòrdu hasí? Nos ta bisa tur hende ta traha, nos ta bai bota un pòchi huntu di sèn pa nos por paga un hende kada un luna, nos tin diesdos luna pa aña, kon nos ta ban plania esaki? Ken ta bin ku kua idea? E kosnan ta ku e responsabilidat ta kuminsá e ta asina chikitu. Pero tòg si bo mira kon e ta wòrdu enfoká, dus kon e resultado ta, bo ta bisa, wow, si nos bin huntu, anto nos pensa bon kon nos ta ban pak òp e situashon aki, kon nos ta ban hasi el huntu, i asina nos por logra. Esei tabata un voorbeeld pa kas, un ehèmpel pa kas. Si nos bai na muchanan yòn di skol, kiko ta nos responsabilidat? Nos mamanan ta traha, nos tatanan ta traha. Ya, no ta den tur kas tin mama òf tata, por ta tin hende ta biba den instituto, tin hende tin tata di kriansa òf tin hende no tin tata at all. Pero laga nos para ketu riba si nos biba na kas segun hende ku ta mayor, anto nos mes ta menor di edat, kiko ta nos responsabilidat si e persona ta yuda pa paga skol? Por ta e persona kumpra un baiskel pa bo bai skol òf e mama, e mayor a kumpra òf ta hiba bo tur dia skol. Kiko ta bo responsabilidat pa nos pone nos wèker, nos alarma riba nos mes? Esei ta un responsabilidat pa nos lanta trempan, pa nos por lanta drecha na ora. Asina nos por sali yega na nos skol, pa nos no yega lat na skol. Esei ta no un parti di e responsabilidat di skol. Ora ku nos ta na skol, nos a bai pa nos por siña, pero nos ta yòn. Si bo ta yòn, bo ta yòn, bo ta den klas, harimentu pasa masha leuk, pero no lubida, dianan ta bai manera mi a bisa kaba, asina lihe, dus hasi. Gebruik, hasi usa, hasi uso di bo dianan di skol pa bo por kaba mas pronto ku ta posibel. Pero kiko mi ke men ke esei? Pasobra ya, esei ta kòrt, pa nos bisa hopi kòrt in de bocht bisa. Pero e parti mas tantu bo ta haña bo huiswerknan, por ta tin mayornan ta paga pa bo bai huiswerk, huiswerkmiddag. Òf bo ta bai ku un grupo pa bosan por hasi bosan tareanan huntu. Dus esei tambe ta un responsabilidat ku bo tin komo studiante, depende ku ta basisschool òf ta middelbare school, dus depende ta kua school bo ta bai, anto kon bo ta bai hasi esaki? Pasobra bo futuro ta den bo man. Dus esei ta e parti di voorbeeld di skol. Tambe tin e responsabel ku jufrou, dosentenan tambe lo guia bosnan kon mi ta bai trata mi dosente. Dus asina ei tin hopi responsabilidat mas pa e parti di skol meskos ku na kas. Nos ta bai na stage, nos ta bo ta nobo, bo a yega stage, prepará bo mes bon pa bo yega ku bo map. Pero por ta eseinan un ta tur kos bo a siña òf sa kon ta hasié. Pero mundu a kambia basta, nos por bisa e internet, nos por google wak hey kon mi por prepara mi mes pa ku stage. Tambe bo ta por ta masterclass, workshop, tambe pa sa kon ta hasi esakinan. Nos tin e chat GTP, e AI, esei tambe mi ta ke para tòg un ratu riba dje. Mi no sa ku hopi hende konosé plataforma, e ta un plataforma riba internet, e ta. riba rond mundu y tur cos ta bay mas facil door cu bo ta yega bo ta tip locual cu bo ke kico ta nifica un auto cu cuater tire un ehempel facil e ta sali ah esey cuater tire e ta splica bo tur cos pero mind you No bay laga e haci trabou pa bo, pasobra no ta klop total. Bo por skibi tur cos cu bo ke, e ta saca tur e locualnan cu abo mester, pero dia cu bo yega pa bo bay haci bo toets of un examen of un tentamen of cu bo tin un combersacion na trabou, na scol, tur caminda, anto bo a laga e computer ey Skibi tur kos pa bo. Anto riba bo mes no sa mes kiko bo tin ku kontestá paso bo konosimiento ta keda hopi abou dor ku abo mes no ta konsiente di kiko bo ta bezig kuné. Esei tambe mi ta ke bisa pa e parti di skol. Esei tambe por bira algo hopi ferfelu. Trabou, si nos yega na e parti di trabou, ki ta bo responsabilidat? Si bo tin, mi no sa ku tur hende sa kita nevenactiviteiten. So mi sa ku tin hopi hende por ta tin dos, tres tipo di trabou. Pero kita bo responsabilidat na bo trabou pa bo por papia ku bo trabou, pa bo trabou na altura di kiko bo ta pasando den dje, kiko bo ta bezig kuné, pa bo yega bo trabou trempan, pa bo hasi bo tarea, pa tur bo kosnan ta den òrdu. Pero un kos tambe ta importante. Pasobra esei si nos tin para ketu na dje, mi a ripará ku hopi organisashon, mi no sa dikon, mi tin bisa gelijk, mi mes no sa dikon, tin tiki trahadó anto tin hopi trabou. Anto einanan si bo tin ku zòrg pa bo kuida bon pa bo mes. Bo tin bo responsabilidat, pero bo dunadó di trabou tambe tin un responsabilidat. Tur dos banda tin nan responsabilidat. Bo tin e rechten anto plichten. E lei ku bo e derecho ku bo tin riba dje anto plus e e derecho ku e dunadó di trabou tin pa kumpli pa abo por traha hopi bon na bo trabou. Einanan tambe nos tin ku para ketu na e responsabilidatnan. Pasobra no ta ku tin tiki trahadó anto abo ta bai lucha hopi duru anto despues ata bo. Mi no sa ku tur hende konosé e palabra burn out. Den nos komunidat normal nos a tin e e palabra aki nos a wòrdu bisa òf usa fásil. Pero laatste periodonan aki sí mi a ripará ku tin hopi hende ku ta hopi kansá dor ku bo tin bo brein, manera tur hende sa, bo tin bo serebrum, anto esaki ta e parti grandi, anto den dje bo ta siña pensa. Anto esei ta bo memoria. Esei ta su responsabilidat. Nos tin e parti chikitu, anto e parti ei ta e ta yuda bo pa e responsabilidat pa e koordinashon anto ku balansa. Anto nos tin otro parti tambe ku ta yuda bo pa e por konektá bo hersensnan, dus bo selebre huntu ku bo ruggenmerg, anto pa e por regulá e basisfunctiesnan di hala rosea anto ku bo kurason, batimento di kurason. Dikon mi ta bisa asina? Mi ta ripará ku hopi hende ta e palabra ku mi a usa burn-out ta un palabra ku mi ta riparando ku hopi hende ta pasando den dje dor di hopi trabou duru ku tin pa hasi. Personanan por drumi trankil nan ocho ora ku ta hopi importante. Nan no ta drumi na tempu. E telefonnan tambe ku ta keda wòrdu usá. Nos tin ku zòrg pa nos por sigui kuida bon pa nos mes pasobra si bo por drumi bon, kome bon na ora, ku bo tin e trankilidat i e espasio, asina nos por sigui. Mi ta ke bai bèk un ratu pa bisa ku asina ku nos a kuminsá bou òp. E programa den futuro nos lo bai tin invitado, pero ta hopi bon pa sa ku nos tin ku kumsa traha riba nos mes. Paso si nos sali bisa ku papia over di otro kiko esei òf kin esaya, anto nos no ni konosé nos mes, kiko ta nos sintimentunan, kiko nos ke, kiko nos ta sinti. Ku nos konosé esakinan, Nos un por bai habri afó riba un otro. Esei ta dikon mi ta opta pa nos por start asina aki trankil trankil pa despues nos por sigui amplia anto nos bai pafó. Pero ta hopi bon pa nos keda riba e rekta di nos mes. Oke, nos ta bai riba e parti, sigui riba e parti ri responsabilidat. Ku mi a bisa kaba ora di kas, skol, stage ku trabou, ku ta algu hopi importante den nos banda, pa nos por duna di nos banda, pero pa e dunadó di trabou, e persona tambe ku ta den e organisashon, p'e tambe por duna esaki bèk. Nos tin e parti ku na unda ta difísil pa ami por tuma mi mi responsabilidat. Nos a kaba di bisa. Ta difícil tin ora pa bo tuma esaki si bo ta mirando cu na trabou tin hopi trabou pero tin tiki hende cu capacidad pa haci e trabou. E e ta bira algo hopi difícil pa tur dos banda, e ta algo cu ta un parti manera mi a splica cu e caba mental, e ta bota hopi presion riba personanan, riba hendenan. Pero tambe e doño di trabou tambe ta sinti hopi preshon pasobra trabounan tin ku wòrdu hasí i entregá pa por sigui bai. Pero no lubidá, tur dia di nobo lo bai tin trabou. Trabou no ta bai kaba, esei a sigur ku no. Pesnan ku tin trabou, laga nos bisa asina, e no ta bai kaba. Anto ki nos ta bai pensa huntu pa ku e responsabilidat? Solushon. I kon nos por yega na solushon? Pasobra solushon ta fásil pa bisa, pero kon nos por krea un manera positivamente di tur dos banda pa nos kumpli ku e meta ku tin ku wòrdu kumplí tur dia di nobo? Esaki ta dor di kombersá ku otro. Ta bon pa bo bai kombersá ku otro pa bo por sera konosí mas mihó ku otro. Paso ta fácil pa bo tuma tur sorto di hende den un empresa òf tur sorto di nashon, anto tòg bo no konosé otro. Si bo bai konosé otro, kada ken por duna nan limit. Paso konosé otro no ta nifiká ku bo tin ku bai konta tur bo kosnan privá. Pero lokual ku mi a siña, anto mi ke pa hendenan tambe purba di hasi esaki, anto mi tin sigur ku por ta hopi kaminda ta hasiendo kaba, ta tòg ban konosé otro. Konosé otro pa bin mas trankilidat, pa por plania mas ku otro, pa tene mas kuenta ku otro. Anto asina ku esaki e ba e base e básiko ta stabil, einan nan por kumsa wak, hey, kiko ta e leinan ku tin? Pasobra eseinan tambe algu hopi importante. So e leinan tur ku ta biniendo nobo na Boneiru awoki, ret wet en regelgeving, unda tin ku tene kuenta. Nos ta, ya, nos por bisa ku nos ta di Hulanda pasobra tur aña Tin un lei nobo ta bin. Aña pasá tabata un yanüari, abuso di mucha ku huiselijk geweld, abuso na kas. Ta asina a sigui drenta tantu, tantu lei nobo. E aña aki a drenta esun di diskriminashon, grondwet di hulandes, artikel ein. Dus asina nos a sigui tin hopi leinan pa kada un trabou, depende den kua branch bo ta. Anto esei tambe ta algu hopi importante. Dus ta bon pa sera konosí ku otro, ya e dunadó di trabou sa ta ken ta su trahadó, e trahadó sa ta ken ta su dunadó di trabou. Anto si nos sigui laga e tenshon ku ta riba nos, ku ta ora sigui dikta tei ku nos, nos no ta bai yega yun kaminda. Dikon mi ta bisa asina? Nos por yega un kaminda, pero nos ta yega tur sofoká, tur kansá mental, nos ta un ta pensa mas. Den trankilidat. Tur kos ta bai hopi lie. Anto ya tin un ora mi ta komprendé ta esaki ta e manera ku nos ta sobrebibí. Pero e ta bai tin konsekuensianan riba rutanan largu. E por pasa, pero kòrda riba bo mes riba e parti ei. Dus nos a bolbe bai na e pregunta na unda mi tin ku tuma mi responsabilidat. Bai den kombersashon. Ku kos ku bo tin situashonnan ku bo ta pegá kuné, purba bai den situashon. I no solamente na trabou. Hasi esaki na kas, si bo tin ku hasi esaki na skol, si bo tin ku hasi esaki na stage i na bo trabou, hasi el'e. Ku ta den bo bario, hasi el'e. E no ta fásil, ami ta papia fásil awoki, sinta aki nanan. Mi ta kòrda mi promé stapnan ku mi mester a dal, no ta nada fásil. Paso bo ta puntra, ya kaba nos tin pensamentu, kiko e otro ta pensa? Ai ai ai, ki mi hasi? Man na kabes di strès. Anto ta p'esei ta bon pa nos sa ku nos tin ku papia ku tur hende over di esaki, no solamente pa e trahadónan pero duna doi trabou pa tur kas, pa henter Boneiru, lokual ku mi a bisa over di e barionan. Anto mi ta komprondé, tiende a kansa, mi ta usa un palabra, tiende a fada di papia. Soportá nan papia asina tantu aña ku nan mes a vris, manera mi ta splika, so bo tin fight, vris òf fight, bo ta bringa, bo ta vris òf bo ta disappear. Dus ta un di nan tres. Esei a ke nos a keda den e sir e sikulo ei. Anto ta un sikulo ku ta hopi peligroso paso nos ta biba ku hopi tenshon. Ki ora ku bo ke nos ta bu bula manera bòm numa òf keda ketu. Anto ki konsekuensia esakinan tin? Ora ku tin fiesta, aperturanan, tin tur hende ta kontentu, tur hende ta bai gosa huntu. Tur e ta felis, harimentu. Pero ki ta pasa? Ta kumsa bebe alkohòl. Atrobe over di e límite ku nos a papia. Un tin límite paso ta kontentu, tur e ta felis, nos ta gosando. Pero ki ta pasa? Dor ku tur e situashonnan wantá paden, huntu ku e alkohòl, a pone ku situashon ta eskalá. E situashon ta eskalá. E ta eskalá, bo ta haña bo den un situashon ku bo mes no por kaba di kere ora ku e alkohòl ta for di bo sistema òf e droga ta for di bo sistema. Anto ya, einan nan ta bisa nos por hasi fout, di fout nos ta siña. Pero ki ta pasa bo ta haña bo den por ta kosnan ku bo mes no por a kaba di imaginá. I asina e situashon ei ta sigui presentá, e ta sigui bai. Pasobra ta wanta un karga largu, anto despues ta bai den e aktividatnan ku tin pa aña i einan ta bin un eskalashon, anto awor a ta bo. Dus laga nos bai bèk riba e otro pregunta, dus e promé ta na unda mi tin ku tuma mi responsabilidat? pa ku mi mes, no pa otro. Nos no ta wak otro, nos ta wak nos mes, traha un rato riba nos mes. E ta difícil. Na unda ta difícil pa mi por tuma e responsabilidad. Esei tambe nos a caba di bisa, e ta difícil, pero tin cu para ketu riba dje pa nos por pone énfasis anto pa por traha riba dje. Tin e otro pregunta, Kua responsabilidat mi por bai tuma awor? Ora ku bo pasa den tur e preguntanan ku mi ta bisando aki, bo ta kue un pèn, bo ta skibi nan pa bo mes, unu pa unu, nos ta skibi nan, anto nos ta kontestá nan pa bo mes. Tuma e momento aki pa bo mes. Si bo no por hasi el awor aki na trabou òf pasobra awor ki bo ta bezig, wak e e fragment aki bèk, Anto bo ta skibi e preguntanan, anto bo ta traha riba bo mes. Bon, nos tin tambe, awor nos yega e parti di esaki mi ta bai laga mi mes mira dor di lokual ku mi a bisa, e idea, bo ta plania, bo ta prepará, anto bo ta ekhuté. Bo ta bai bot'el riba papel. I bo ta bai wak kon leu bo ta yega. Esakinan ta stapnan chikitu, chikitu, chikitu ku tin ku wòrdu hasí pa ku bo mes si bo ke un kambio. Paso tambe tin, tin hende ta sinti nan okey. Ami, ami, ami ta okey asina aki. Bo sa, nos tur a bin, nos tur ta bai un dia. E ta okey. Pero ta kada ken ta hasi nan mesun desishon. Esei ta kada ken ta disidí. Pero ta bon si ku bo ke tin un kambio pa ku bo mes, dor ku por ta bo tin hopi tempu será, bo no tin hende pa papia bo situashonnan kuné òf bo ta sinti ku bo ta papia nan bo no ta wòrdu skuchá. Si bo kumsa riba bo mes pa bo por buta e e limite, Pa bo sa ku no, e e situashon aki no por hasi ami daño, paso ami tin kòntròl riba dje. Anto kon bo tin kòntròl riba dje? No ku bo ta e pone pressure riba bo mes, no, pero dor ku bo ta trahando riba bo personal, bo personalidat, riba bo mes komo persona. Paso por ta nunka bo haña chèns pa hasi esaki. I awor aki bo tin e chèns pa nos por hasi el huntu. Despues nos ta ban un ratu bek awor aki mi ke bai riba sierto básiko ku fundamentu di kon nos kultura, nos hendenan, nos aki na Boneiru a yega den situashon ku nan ta. Tin varios. echonan y varios situacionnan di con nos haya nos den situatie asina aki. Pa nos cuminsa wak ta onderzoeknan cu nos por a mira riba e parti di lanta den probresa. Anto ami mes ta un di nan cu a lanta den dje aunke bo tin un mayor cu si tin un diploma, cu si a bay studia. Pero tòg e sèn no tabata yega. Nos tin e parti bisando, papiando di sèn, awor ku mi a bisa e nòmber. Hopi hende no por deal ku esaki tampoko. Anto dor ku tur kos ta birando karu, ta tur hende ta pensa tambe, mi ke keda kla. Kon ku ta awoki mi ke keda kla òf kon ku ta mi mester di sèn, paso sin sèn mi no por kome, mi no tin pan riba mesa na kas. Esei mi ta komprondé. Tur hende ta lanta tur dia bai lucha eifonan pa nan sa ku fin di luna mi tin algu i ku esaki por paga koriente, awa, lus, hasi e komprasnan ku tin ku wòrdu hasí pa bai henter e luna atrobe. Despues pa sigui asina. Anto hopi di nos tin e struggle pa pa por kompletá tur e luna. Pasobra kosnan ta bayendo sky high. Anto nos tin e parti ku e pobresa ku a wòrdu lantá den dje i hopi bia tin e tendensia ku pobresa ta ora bo no tin sèn so. No, pobresa no ta solamente ora bo no tin sèn. Pobresa ta tambe. Si bo a lanta ku bo mayornan ku tambe por ta no ta tin konosimentu. Tin mayornan tin konosimentu, no ta tur hende mester bai skol pa por bisa nan ta sabí. So nos bonerianonan di antes nan ta por a traha tur kaminda, asina mes nan tabata drai, tabata mas tur kos tabata mas barata, tur bisiña tur hende tabata yuda otro antes. Dus laga nos para riba e parti ei tambe, skol, pero awoki ku nos haña chèns, anto ku bo tin e chèns, anto si bo ke, nunka no ta lat. No ta importá ku bo tin sesenta aña, 65 aña, ta kosnan ku mi mes a mira ku si bo ta para habrí p'e, anto si bo bisa ok, mi ke siña algu nobo, tur dia di nobo bo tin oportunidat, esei ta bo rikesa pa bo por siña algu nobo. Si nos por mira ehèmpelnan spesífiko, un hende grandi ku tin su penshun, pero nunka e no tabata por traha ku banko, karchi di banko. Anto ántes nan ta bai den banko, ami mes ta mucha mi ta kòrda bo ta tuma un envelòp bruin, den envelòp bo ta haña bo sèn, anto bo ta bai fásil. Pero dor ku nos tin un otro sistema for di dies dies dies, nos tin nos pashanan tambe. Anto hopi hende grandi no por bai pin buta nan code nan mes. Dus esei tambe ta algo ku bo por praktika ku hendenan profeshonal òf ku hendenan di konfiansa. No ken no ken ku ta pa no keda kòrda bo pin code. Dus esei tambe tin e limite bo pri bo privasidat. Esei ta algo hopi importante. Pero eseinan tambe ta voorbeeldnan ku por wòrdu siña. Si nos sigui bai, nos a papia over e pobresa ku e mayornan ku bo por lanta den dje, dus no solamente si bo no tin sèn, tambe e parti di bo selebro, si bo no haña e guia tur eseinan tambe di for di kas, responsabilidat, tur esa e puntonan ku mi a bisa tambe ta un tipo di pobresa, pasobra riba bo tin pobresa na konosimentu. Esei tambe ta un parti. Nos tin tambe e lei i regla. Lei i regla mi por komprondé esaki ègt kompletamente. Pasobra awoki a bini asina tantu regla i lei i tantu statutonan nobo, un sistema kompletamente otro for di normal kon Boneiru tabata ta. I awor aki ta sigui nan a sigui bini dus mi ta komprondé ku riba e parti ei tambe tin pobresa ma ma ta klaro ku hopi hende tambe por atendé ku esaki òf tin e kapasidat pa por atendé ku lei manera nos gobièrnu ku nos tin meneer Soliano hopi hende mas tin vakbondnan hopi kaminda mas ku por atendé ku lei negoshinan e ta basta amplio bankonan dus riba e parti makro nivo nos por atendé ku lei. Pero kada un di e palabranan chikitu chikitunan ei ta hopi importante pa komprondé. Anto esei nos tin ku sigui dele share ku henter e pueblo. Subi, si bo por google esaki, busk'ele, ta kua wet tin. Tur esakinan tambe ta zichtbaar riba internet. Dus e parti ei tambe nos por papia over di e parti di e pobresa. ku tin, ku nos ta pasando den dje. Si nos bai bek tambe na e parti di ekonomia, tambe ku nos tabata bisa ku ta algu ku ta hopi ya frustrante dor ku merkadonan ta birando ke tur bai mas karu, sea no ta yega, tur kos ta subiendo. Awor ki ta luchando tambe pa e weiwei pa e weiwei pa e Personanan ku keda sin trabou tin hopi reorganisashon na Boneiru ku ta tumando lugá. Esakinan ta bin dor di opdrachtnan di Hulanda. Si ta un ehèmpel ku ta Hulanda a duna opdracht ta nan ta duna e sèn pa e stichting por draai. Nan ta duna nan nan opdracht anto e organisashonnan tin ku bai voer esaki uit. Dus e ku ehuitá esaki i esaki ta bira algu. hopi difícil paso hopi hende lo bai kisas sinta na mesa pa por yega na un palabrashon pa e dunadó di trabou i e trahadó por tuma despedida di otro. Dus nos ta pasando den un trumbulensia basta grandi, e ta un, nos por bisa tambe ke ta un krisis ku ta algu hopi serio pa hende kana ku tur dia asina tantu stress mental. Ta p'esei ta bon Pa por sigui traha riba bo mes, eduká bo mes, enfoká riba bo mes, pa bo sa ku ora bo haña bo den situashonnan asina, ora nan presentá, kon pa bo por bai deal ku esaki. Paso kere mi ku bo por. Esei ta algu ègt ku mi ta ke bo ta énfasis riba dje. Bo por tur kos ku bo ke, pero e mente positivo I si bo twende ku tin motivashon, ku bo tin doorzettingsvermogen pa bo sigui pusha bai dilanti, tur lokual ku bo ke den bida bo por logra. E ta kosta tempu, e ta kosta trankilidat, e ta kosta bo focus, pero bai p'e. Nos ta bai riba e pobresa tambe ku tin den desayuno, komo a bisa awor i kaba, anto ke parti di siguridat. Ya, nos tur stima nos siguridat. Mi ta kai den ripitashon, ripitishon atrobe. E siguridat bo por drech'el pa bo mes. Tambe, tambe tin ayudonan profeshonal. So Boneiru tambe a kambia. Antes no ta tin tantu ayudo profeshonal, pero nos ta, nos tin nos hendenan ku ta duna ayudo profeshonal anto ku ta purba di hasi nan máksimo esfuerso i tin bia mi sa ku tur kos no ta kana bon di tur dos banda, kliente òf e dunadó di trabou, pero ta importante si pa bo por bai, bai ku rèspèt di tur dos banda, esei tambe ta algu hopi importante pa bo por bai kana riba bo partinan ku ta bo derecho, esei ta algu hopi importante. Nos ta bai riba e parti tambe di ora ku bo traha riba tur e áreanan aki, riba e fundamentonan, bo ta bai un bon norma i balor, anto bo ta bai sòrg pa bo por implementá riba bo mesun área, pa bo mes ku bo mes. Pasobra esaki ta algu ku ta importante pa kada un persona nan mes. I pa bo por sigui bai riba e parti di konosimientu. Bo konosimientu ta algu hopi importante, manera mi a bisa kaba no ta importá bo edat na unda bo ta pará. Dus huntu bo por logra tambe, esei ta algu di mas bunita tambe, pero ta bon pa bo por traha riba e parti di bo mes personal. Siman pasá mi a bisa pa bo por bai sigui ser konosí mas ku bo mes over di un buki di historia di esklabitut. Mi a bai bliblioteek pasobra mi a bisa boso ku e ta un challenge pa ami mes dor ku mi ke sa un buki so mi a yegi òf dos tres dos mi a yegi resa na papiamentu pero hopi tiki pa ta honesto. Tur mi bukinan ku mi a resa tabata na hulandes den mi bida. Pero mi a bai bibliotek, anto mi ta ke bisa ku mi mi a keda un tiki asombrá di mi mes pasobra mi a bai asina tantu bia na blibloteka, pero ora ku mi bai mi no a bai pa buska niun buki pa resa. Semper ora mi bai mi tin meetingnan, anto einan mi sa bai sinta, relahá, hasi meetingnan si mi tin. Anto awe por fin m'a drenta, anto mi a haña un jefrou, mi a puntr'ele ku mi ta buskando e bu un buki di esklabitut. Esei ta esun ku m'a puntra tambe ku bosnan por bai resa pa bosnan bai wak kon e esklabonan tabata reflehá riba nan mes. Pero jammer genoeg no tabata tin e buki ku ami tabata buska eksaktamente. I mi a keda un tiki asombrá ora ku e frou, ami ku ne tabata wak den sistema, bo ta para na bali, anto e tabata tip in, anto e ta buska e buki, nos a mira ku no tin e, un buki tin di Monica Clarenda, mi a pidi toestemming, permit, pa mi por a bisa e nomber na e man tras di ku ta huntu ku mi, Boris. Anto e yama historia esklabitut. Pero kiko bo tin ku hasi? M'a puntra. Tambe pèrmit pa mi pa hasi ta pa yena e formulario aki. Anto bo tin ku paga dies dòler. Anto ora ku bo hasi esaki, bo por haña un buki ku bo por bai reflehá riba dje. Pasobra mi no sa ku tur hende ta na altura ku porfin Hulanda a pidi despensa pa e parti di esklabitut. Dikon mi ta bin ku esaki dilanti? Ántes, manera mi a bisa, tabata físiko lokualnan ku tabata pasa i awor el a bira mas tantu e parti mental, pero e tin tambe di haber hopi ku no ta prepará pa e kambio ku tin aki na Boneiru. I dikon mi a bisa esklabitut? Paso mi ta mas sierto onderzoeknan, anto dor di esaki mi a bin ripará ku hopi hende no ta por a ekspresá nan mes, paso nos tin hopi hende ku si ta studia nos bonerianonan ku ta profeshonalmente nan ta hopi tambe pero nos no haya e parti pa nos para pone énfasis riba e parti shoshal i mental dus e parti emoshonal esei ta algu ku mi ta ripará ku ta wòrdu usa hopi kontra di nos mes i mi ta komprondé tambe dikon esaki ta wòrdu usá pasobra esaki ta e manera di sobrebibí. Manera un hende bin aden nos ta bula ataká. Anto e parti ei ta un parti ku nos tin ku bai traha hopi hopi duru riba dje. Tambe riba e parti di e idioma ku nos e hulandes ku ta wòrdu Papia hopi na trabounan ke men no ta komprondé otro masha bon. Di mes aki nan no tin inburgering, ke men di esei ta ku ora ku bo yega na un pais òf un isla ku bo tin verplichting, dus ta bo tin ku bai un kurso pa bo por bai siña kon pa dominá e, no dominá pero kon pa bo bai siña e idioma. I nos no tin esaki aki nanan. Anto dor di esei nos ta mira ku tin hopi lucha, no na skol so, so na skol tambe ke muchanan, pero tambe na trabou, tur parti ku tin e kombersashon e ta bira algu hopi kompliká. Paso no ta bai tin no tin komprondimentu, anto hopi bia ora sierto palabranan di hulandes sali riba nos hendenan òf riba Boneiru, anto nan ta bisa ey bonerianonan ta nan ta nan ta aktua poko agresivo pero e tin di haber ku hopi kos nos no por ekspresá nos mes fásil den e idioma dus esei ta pone ku einan nan tin hopi mal komprondimentu i ku no por Sigui den kombersashonnan òf kana riba metanan ku plannan ku tin ku wòrdu hasi. Dus, ta bon pa bo por bai bèk un ratu pa bo bai mira kiko e parti di esklabitut tabata ta. Tambe ta bon pa bo na kas, laga nos bai un ratu zoom in na kas, pa bo para ketu wak kiko ta pasa rondó di kas, kon bo ta komuniká ku otro, kon bo ta trata otro. Ki tareanan bo por hasi huntu? Manera mi a bisa den promé, mi a papia over di kurá di kas pafó, pero paden. Kon nos por laba e pañanan huntu? Ta kosnan chikitu chikitu, pero ta importante pa bo salud mental, pa bo sinti bo tambe hopi mas mihó, pasobra si bo básiko, fundamento na kas ta na òrdu, Aunke por ta no ta tur hende tin hopi sèn òf nos a bota sèn den un banda paso dikon mi ta mi a bisa awor aki sèn mi a ripará ku sèn ora bo papia di sèn sèn ta hasi algu ku hende anto bo tin ku wak bon kon bo ta dil ku e parti ei paso si mi bisa mi no sa ki opinion di otronan ta. Hopi hende si mi papia ofi sèn, a bisa sèn ta tur kos. Pasobra si bo no tin sèn bo no por hasi nada. Esei ta e lo e punto ku mi tene semper. Bèrdat bo mester tin sèn pa bo por kome, pero kere mi no tin nada mas dushi ku stima bo mes, trata bo mes bon fuera di e sèn. Pone bo mes riba number uno. Anto si bo hasi esaki pa bo mes, anto bo por purba hasi esaki na kas ku bo famia òf ku bo ruman, mi no sa ku ken bo biba. Por ta tin hende a biba nan so tambe ta oke. Bo ta lanta, bo ta plania, bo ta lanta mainta, bo ta saka bo karninan fo'i den fishidèl. Ya bo sa mèrdia ora bo bin bo ta kushiná, bo ta bota bo aros prepará. Tur esakinan bo por hasi si bo tin un bon sosiego, bo ta drumi na ora, lanta na ora. Tur e partinan aki por yuda. I si abo ta un voorbeeld asina, esei tambe bo por kontagiá un otro. Un otro mira, ey, òf bo sa, bo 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 tin mas, bo ta mas alegria, sèg maar, bo ta mas kontentu. Si bo tin deporte tambe ta praktiká, depende kon henter bo siman ta hinká den otro. Esei tambe importante pa sa. Si nos bai bèk riba e pobresa ku ku mi a splika, e shetenan, e shete temanan, ta bon tambe pa bo por bai skibi, pa bo por ekspresá bo mes. Pasobra hopi hende e konfiansa no ta ei mas. Hende tin miedu di konta algu, pasobra nan bisa, ai mañana nan ta papia. Esei ta lokual ku mi a ripará hopi ku ta bin bèk Ku e miedu ta algu ku ta dominá. Un kos ta importante pa bisa, bo tin mag di ekspresá bo mes manera ku abo ta sinti bo. Kada persona tin derecho pa hasi esaki si bo ta sinti bo bon. Pero tambe un kos importante pa traha riba bo mes. Promé ku bo bai, bo sa dependé kon ta bai splika òf papia sierto situashonnan. Esei tambe ta algu hopi importante pa pone énfasis riba dje. Pero pa nos bini bèk over di kita for di sentro pa bo por sinti bo bon, asina ta bon pa bo kumsa verbind bo mes, konektá bo mes ku otronan positivamente. Anto ora bo tin aire positivamente ei, bo ta sinti bo bon den tur okashon. No tin nada ku por laga bo sinti bo malu. Pasobra ora bo presentá e oura ku abo, e fundeshi ku bo ta traha pa bo mes, ta kos bon so lo keda bini. Bo sa manera un un kon ta yama e manera un magneet, bo ta atrehé, atrehé positividat so riba bo. Anto manera ku bo yega presentá un kaminda, bo sa ta kiko ta e negatividat, Bo ta bin komprondé, bo ta bisa, Ai, e persona akí, mi por bai tum'é na malu, mi por bai papia malu di dje, pasobra e no por yuda. E no por yuda pasobra e mes no ta konsiente di kiko e ta hasiendo. E ta hasiendo su mes daño, e ta kibrando su mes, e no por yuda, e ta inkonsiente pasobra e no sa. I dor di esaki e ta sigui hasi otronan daño. I hopi di esakinan nos tin dor di hopi tristesa, doló, keda ketu sin bisa nada, skonde tur kos i sigui biba asina. Esei bo ta sigui kibra bo mes, kibra bo mes, kibra bo mes. Pa otro siman ora a bayendo asina lihe, mi mes no por kaba di kere, nos falta sinku minüt. Pa ta exactamente otro siman lo bay tin un jingle anto plus nos tin un hende cu a pidi mi pa bini den programa pa prome bia mi a splica si cu e programa nos ta bay cumsa mas tanto riba e parti di nos mes anto despues nos ta sigui riba otro. I el a bai akort. Dus mi ta tene esaki un tiki den spanning, spannend pa bo sa, den spanning. Anto e jingle mi ta bai papia un tiki di dje prome ku nos bai klausura pa tin e komprendimentu di kon mi a pensa pa hasi el esina. Paso hopi bia nos tin, nos no ta para ketu pa mira kiko bida ta. Bida Un voorbeeld mi ta duna pa bai no no ku bo tin ku kai sera pero pa bo bai un piskalá e ora ei numa bo lo realisá kiko ta libertat di bèrdat. Si bo bai un hospital kaminda ami mes ta traha mi ta mira. Kon sagrado bo salud mental y bo salud completamente ta. Ta algu hopi importante si bo bin hasi bo kòntròlnan. Bo ta bai balor'é mas. Bo ta bisa no, bo sa? Un voorbeeld humamentu, bebementu òf kalke situashon ku baña bo den dje. Bo ta bai bisa hòmbu, mi salud ta algu hopi importante pa ku mi mes. I nos tin e graf, nos final, kaminda ku nos tur lo bai un dia. Nos lo bai laga tur kos atras. Anto einan bo ta bai ripará kiko ta bida. Bida ta e rosea, e manera ku nos ta kanando awor aki riba e mundu aki. Anto nos tin bai pensa kiko ta nos vishon, ki ta nos meta, pakiko nos a bini, kon nos por traha huntu. Pero nos a bolbe bai na nos mes, e piskalat, e hospital ku e graf. Ta algu ku bo por siña hopi di dje. Pero nos no ta para ketu tur dia riba situashonnan asina. Pasobra tur hende ta biba dushi. Un bida bo tin. Tur hende ta biba na nan antoho, na nan manera. Anto esei bo ta di bo. Nos tur tin e oportunidat pa nos tur hasi esaki. Pero kòrda traha riba e. Kita for di e sobrebibienta ku tin ku ta ataká òf e egoismo. Paso ta sobrebibí bo ta sobrebibí. Esei ta na palabranan ku mi ta ke a rònt af kuné. Manera mi a bisa otro siman bo sa lo tende e jingle anto tin e promé invitado den Biba den Union. Felis atardi. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.